Azul fell-awen ɣer TQ5, tilivizyu taqbaylit takanadit. Aql-aɣ dagini di tezribt Kuja, dagini zdat n, yeɛni n tnedlist, yeɛni la librairie. Tura ad tt-id-twalim, attan tagi i tettwalim deffir-neɣ, anda akka bedden kra n wid i d-yusan i wakken ad ḥeḍren, yeɛni, yenna isem-is, i ubeggen n udlis i d-yeffɣen n Docteur Saɛid Saɛdi. Ihi dagi ad ttraǧun lɣaci, attan nezmer ad d-nini zwahi n 2, ɛeddant, tɛedda 2, tura ad tili 3. Saɛid Saɛdi atan ilaḥeq-d waqila, atan deffir-neɣ. Ad twalim lɣaci aṭas i d-yusan. Nezmer ad d-nini atna d iwsawen-ina. Ad nruḥ ad nqerreb, ad wen-d-nawi tugniwin ara d-iḍrun akka tura. Ihi, am akka wen-d-nniɣ, ḍefret-d TQ5, ad nruḥ ad nqerreb ɣer temlilit n Saɛid Saɛdi. Timlilit n Saɛid Saɛdi ɣef yidles-nnes i d-yessufeɣ. Ddut-d yid-neɣ ɣer TQ5, tilivizyu taqbaylit takanadit. Ça va ? Merci. Ça va, ça a été. Ça va. Venez. Ça me fait plaisir de te voir, c'est Houssine. Houssine, Houssine. Non, ça me fait plaisir de te voir. Tu es mille fois meilleur à ça. Tu t'es fatigué dans le voyage. Tu te rappelles ? Aṭas n lɣaci d-yusan, nezmer ad d-nini, wigad iḥemmlen ad ɣren ayen yettaru ṭṭbib Saɛid Saɛdi. Je l'ai pris il y a un mois, un mois et demi. Ihi, di teswiɛt ar tayeḍ, ddut yid-neɣ d TQ5. Ad wen-nawi ayen ay iḍerrun ass-agi di temlilit-agi, temlilit akked ṭṭbib Saɛid Saɛdi ɣef udlis-ines dagi di tnedlist, yeɛni la librairie Le Tiers, Le Tiers mi t-qqaren. Atan wedlis-is wis sin, alamma neqqar La fierté combiatique, wis sin aneggaru n ṭṭbib Saɛid Saɛdi. D wagi ara yefk ass-agi dagi, ara yehdu, ma yehwa-yawen, alamma neqqar dédicacé. Llan tome 1, tome 2. Yeɛni adlis amezwaru d wis sin, ikemmel-d deg wayen, deg waktayen-is, les mémoires. Ihi, am akka tettwalim, tilivizyu n teqbaylit takanadit, TQ5, ass-agini, am akka wen-d-nenna seg llina, nella aql-aɣ mazal-aɣ dagini deg tezribt Kuja, di Paris, aɣalad wis 5, le 5e arrondissement. Ihi, am akka wen-d-nenna, aṭas n lɣaci i d-yusan ɣer temlilit-agi f sin yidlisen i d-yessufeɣ ṭṭbib Saɛid Saɛdi, Docteur Saɛid Saɛdi. Aql-aɣ ass-agi dagi zdat n tnedlist-agi mu qqaren le Tiers Mythe. Aṭas n lɣaci i d-yusan i wakken ad sen-d-ihdu ma yehwa-yawen adlis-agi aneggaru, yeɛni tome 2, ulama llan wid yettaɣen ass-agi ula d amezwaru-nni. Aṭas n lɣaci i d-yusan ɣer dagini, ad tettwalim belli tazribt-agini neɣ la ruelle-agi teččur d lɣaci. Xedmen ayen mu neqqar idurra, yeɛni la chaîne, i wakken yiwen yiwen ara ikeččmen, teẓram, ɣef waṭṭan-agi n Covid-19, ɣef uvirus-agi-ni Covid-19, neɣ anfafaḍ ma yehwa-yawen, keččmen s leɛqel kan, yiwen yiwen, acku tanedlist-agi-ni ur tesɛi ara, yeɛni, amḍiq meqqren anida i zemren ad kecmen yimdanen s waṭas. Daymi, yeɛni, i xedmen idurra-yagi-ni, i wakken ad keččmen yiwen yiwen s lemḥadra, i wakken ad aɣen idlisen-agi i d-yessufeɣ ṭṭbib Saɛid Saɛdi. Ass-agi, atan dagini, di tnedlist-agi mu qqaren le Tiers Mythe, i s-qqaren. La librairie Tiers Mythe, tanedlist Tiers Mythe. Ihi, am akka wen-d-nenna, Saɛid Saɛdi, neɣ Docteur Saɛid Saɛdi, yettwassen, azul fell-ak, yettwassen d yiwen n urgaz asertan n tmurt n Lezzayer. C'est l'un des hommes politiques algériens i yellan dagini, aṭas i inuḍeḥ ɣef tugdut di tmurt n Lezzayer. Teẓram irkelli, yennuɣ daɣen ɣef tmaziɣt, yella yettwaḥbes di Berwagiya deg useggas-nni n 80, yella deffir daɣen n usbeddi n tuddsa n yizerfan n umdan di Lezzayer, yerna ḥebsen-t ɣef temsalt-agi-ni deg useggas-nni n 85, 85. Aṭas n tnekriwin i d-yellan, ama di tallit n 76, ama di tallit n 80. Ass-agi, atan yeffeɣ di tsertit, yuɣal yettkemmil tira, yettaru idlisen. Nezmer ad d-nini mačči aṭas i yellan yimdanen n tsertit di Lezzayer yettarun idlisen, mačči aṭas i yellan. Gar-asen, amur-agi amecṭuḥ yellan ttarun, gar-asen dɣa akka Saɛid Saɛdi. Nezmer ad d-nesmekti daɣen ula ɣef tmaziɣt, llan gar imezwura i yuran s tmaziɣt, gar imezwura, ad d-nini, am Fafa n Racid Ɛlic, Ɛmer Mezdad, Saɛid Saɛdi Askuti, gar imezwura yebdan ttarun ɣef tmaziɣt, ilaq ad t-id-nesmekti, ilaq ad d-nini belli argaz-agi yellan ass-agi dagini yuran sin idlisen-is ineggura, d yiwen yettarun, d yiwen iqeddcen, d yiwen yettnaɣen ɣef izerfan di tmurt n Lezzayer, ama d izerfan ɣef tlelli, ɣef tugdut, ɣef umdan, ɣef tmaziɣt. Ur nezmir ara ad nettu leqdic-is, akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu walan-t medden, d yiwen wergaz yellan di tigawt, yeɛni c'est un homme d'action. Ilaq ad t-id-nesmekti, ayen yellan yella, ur ilaq ara ad t-neffer. Saɛid Saɛdi ur nezmir ara ad nenker leqdic-is yexdem gar wiyaḍ nniḍen, akka am Ferḥat Mhenni, akka am Meqqran At Lɛerbi, Arezqi At Lɛerbi, d wiyaḍ nniḍen. Akken yebɣu yili lḥal, d imdanen iqeddcen, d imdanen yekkaten ɣef izerfan n umdan. Ass-agi aql-aɣ dagini akked TQ5, ddut-d yid-neɣ, ad wen-d-nawi tugniwin n wayen ay iḍerrun ass-agi dagini. Ahat ticki nezmer, ma yella tefka-yaɣ tegnit, i wakken ahat ad s-nefk tuttra, ama ɣef udlis-agi, imi nwala belli di tazwart n udlis-agi yemmeslay-d ɣef temsal n tsertit, ɣef temsal n umezruy n tsertit n Lezzayer, dɣa amussu aɣelnaw n Lezzayer, uguren yellan di tallit-nni n 20, di tallit-nni n 49, yakk d tallit n 70, d tallit n 80. Ahat ma yella tefka-aneɣ-tt tegnit, nezmer ad s-nefk tuttra ɣef temsal-agi-nni. Nessaram mi yekfa tahdayt, yeɛni la dédicace ɣef udlis-agi, mi d-yeffeɣ, ad neɛreḍ ad nwali, ad wen-d-nawi ayen yettwali netta deg temsal-agi-nni i d-yedder deg wasmi yella d ameẓyan alammi d ass-agi, dɣa ɣef wakken t-id-yura deg yidlisen-agi ineggura, ayen umi neqqar La fierté comme viatique, yeɛni tafenṭazit, ma nezmer ad d-nini, neɣ nezmer ad d-nini tirrugza, ma nezmer ad t-id-nini s teqbaylit-agi, akkagi, tirrugza, ma nezmer ad t-id-nessuqel ɣer teqbaylit, tirrugza i sɛan warrac-agi di tallit-nni, tekcem-iten tirrugza ɣef wayen yeḍran, ɣef imeqqranen yellan imir-nni, ɣef imeɣrasen, ɣef wid yettnaɣen imir-nni. Imi taluft, teẓram irkelli, tettwaxdeɛ, yettwaxdeɛ umennuɣ n tegrawla, yettwaxdeɛ, ukren Lezzayer, ma nezmer ad d-nini, ukren-tt i Yizzayriyen, daymi ass-agi-nni yufa-d lḥal amur n Yizzayriyen ur sen-d-tṣaḥ ara tmurt n Lezzayer deg wayen akk icudden ɣer yizerfan-nsen. Ihi, am akka wen-d-nenna, ddut-d yid-neɣ akked TQ5 di tegnit ɣer tayeḍ, ad wen-d-nawi tugniwin, sya ar d-yekfu tahdayt n udlis-agi-nni umi qqaren Fierté comme viatique. Tanemmirt-nwen, di teswiɛt ar tayeḍ ad nuɣal ar ɣur-wen. TQ5, Lmulud Ubizar dagi si Paris. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen, TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Ihi, ass-agi dagini, am akka wen-d-nenna, d timlilit akked ṭṭbib Saɛid Saɛdi, Docteur Saɛid Saɛdi, ɣef udlis-ines wis sin i d-tessufeɣ tnedlist, la librairie Le Tiers Mythe. Ihi, tettwalim aṭas n lɣaci i d-yusan i wakken ad ɣren adlis-agi-ines wis sin, yeɛni tome 2. Llan wid i d-yuɣen ula d tome, yeɛni adlis-nni amezwaru. Ihi atan ad tettwalim dagi, ass-agi-nni, dagi di tezribt Koja, yeɛni la rue Koja, 21 rue Koja, d tnedlist umi qqaren Le Tiers Mythe. Lɣaci i d-yusan mazal la d-ttasen i wakken ad... Azul fell-ak. Azul, azul fell-ak. Ihi, am akka wen-d-nenna, lɣaci usan-d i wakken ad aɣen idlisen n ṭṭbib Saɛid Saɛdi. Dagi tettwalim TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Ihi, truḥ-d ass-agi i wakken ula TQ5 ad d-tesken timlilit n yiwen n urgaz asertan azzayri, yettarun, yesneɣmisen, yella daɣen d yiwen urgaz asertan, am akka d-nniɣ, yiwen urgaz ameqqran asertan n tmurt n Lezzayer. Pour livre et pas livre. Akken nemsefham. Pour dédicace, neɣ? Ahat iṭṭef.